Сара Шакаиа Саид Тимур-иԥа Гәдоурала ҭоуба суеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсык ала сшазыҟоу исҭоубоуп, уи аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьала сышрықәныҟәо, ахьаҳәа-аԥаҳәагьы шынасыгӡо, арратә ԥҟарақәеи арԥызацәа аиҳабацәа рыдҵақәеи исҭоубоит, сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аконституциеи шьақәгылашьа хаҵарала ишысыхьчо. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Ашьыжь инаркны атәылахьчара аминистрраҿы 55-ҩык ҿыц инаԥхьаз аруаа аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу аҭоуба арҭоит. Арԥарцәа мызкы иназынаԥшуа, шьаҿеиқәшәала аныҟәара, абџьар ахархәара, ахысра уҳәа аруаҩ идыррақәа шьҭыркаауан. Асолдатцәа аплан аҽазыҟаҵарақәа иахысын арҵаратә центр аҿы мызкы иналагӡаны. Урҭ амшқәа баша имцеит ҳәа исыԥхьаӡоит, алҵшәагьы бзианы иаман. Иахьа изыжәбо еиԥш аҭоуба шьҭарҭоит, анаҩсан атәылахьчара аминистр идҵала архәҭақәа рахь иҳашьҭоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, анацәа, абацәа абас иааӡаны ихьчаны аҷкәынцәа ҳазҭаз. Ҳтәыла ахи аҵыхәеи рҟынтә арԥарцәа қәыԥшцәа арратә маҵзура ахысра уалԥшьаны ирыдыркылоит, дасу ари аус ҳаҭырла инаигӡароуп ҳәа азгәарҭеит. Санаарыԥхьаз, актәи амш иалагӡаны, сышьҭахьҟа сымцакәа Аҟәатәи авоенкомат ахь сааит, нас уантәи абрахь Минобороны ахь ҳааргеит. Нас абри мызкы ҵуеит абра ҳауеижьҭеи, мызкы иалагӡаны ара иаҳдырбаз, иаҳдырҵаз рацәоуп, ахысра аганахьала, строевая подготовка аганахьала, нас иаҳдырҵаз уи аҷкәын дызусҭзаалакгьы аԥсуа дахысроуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи ахаҵара усуп. Сгәы иаанагоит, аҷкәын дызусҭзаалакгьы абри арратә маҵзура абра дахысроуп. Аԥхьа ҳаналагоз хәыҷык ицәгьашәа иҟан, аха нас сашьцылеит. Ахаҵа арра дахысроуп уи изакәызаалакгьы. Аԥсадгьыл хьчатәуп, ауаҩы дпатриотзароуп. Аԥсадгьыл иара утәоуп иухьчо, даҽаӡәы итәы акәӡам, убри азыҳәан ибзианы ухьчалароуп. Аԥсадгьыл ҭоуба аҭара ҳаҭыр дууп ахаҵа изы, зыԥсадгьыл ахьчара иазгылоу зхы иамеигӡо дфырхаҵоуп. Аусмҩаԥгатә иахәаԥшырц иаҭааит арԥарцәа рҭаацәа. Урҭ рыхьӡала аруаа рҿаԥхьа дықәгылеит ҩыџьа зԥацәа араҟа аҭоуба азҭаз Аџьынџьтәылатәи аибашьра аветеран Шьоҭа Џьапуа. Аҷкәынцәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи ишәыдышәкылаз априсиага. Шәгәырӷьа-шәыччо шәаԥылааит, ҳара иаҳбаз Анцәа ишәимырбааит. Шәҟәыбҷан шәааз, самый главный, выполнять приказ вовремя. Шәсысааӡаз еиԥш ахәыҷқәа, асасқәагьы шәҟәыбҷан шәааз, папа. Зегьы сшәықәыхсааит, иҭабуп идуӡӡаны ҳахьышәыԥсахыз арраҿы, идуӡӡаны иҭабуп. Иахьа абра арраҿы аҭоуба руеит, ҳааит, саҳәшьаԥа Ҷанба Данил аҭоуба иуеит, уигьы убри изыҳәаны, нас анацәа абра иахьа ҳрацәаҩуп. Даараӡагьы сгәы иаахәаз абра иахьа аԥсышәала аҷҷыҳәа рызегь цәажәоит, аҭоуба ируагьы ԥсышәала, амилаҭ рацәа рызегьы аԥсышәала иаԥхьоит. Сгәаанагарала абри Аԥсны иқәынхо рызегьы дзмилаҭзаалак, дерменума, дберзенума, егьырҭ амилаҭқәа роума, рызегьы арра ицароуп, ҳАԥсны, ҳаԥсадгьыл рхьчароуп. Сара адгылара асҭоит изакәызаалакгьы, Аԥсны аӡәгьы дцәаҳамхьчароуп, ҳашьцәа роума, ҳаҳәшьаԥацәа роума, нас Аԥсны аҿар иҟоу рызегьы арра ихысроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Мызкы ицоз арратә ҽазыҟаҵараҟны ҩаӡара ҳаракыла зхы аазырԥшыз, ҭакԥхықәрала адҵақәа назыгӡоз 13-ҩык аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Асҭанда Оҭарԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Амш ахҭыс.